Halo guys, jumpa lagi dengan Teknode di sini dan kali ini kita akan membahas sebuah produk yang sangat menarik ya dari Digital Alliance. Nah, pertama-tama saya ucapkan terima kasih ya kepada Digital Alliance yang sudah mengirimkan keyboard untuk kita review hari ini. Nah, mungkin beberapa dari teman-teman di rumah itu ada yang belum pernah memakai mechanical keyboard ya, atau punya keinginan untuk memakai mechanical keyboard tapi hadir dengan harga yang bisa dibilang tidak murah ya. Bahkan ada yang bisa menginjak di angka sekitar jutaan rupiah. Jadi di sini kemudian Digital Alliance akhirnya mengeluarkan beberapa seri-seri untuk mechanical keyboard yang termurahnya ya. Dan sekarang akan tampil kembali dari Digital Alliance di Mecha R yang S ini ya. Nah, jadi di sini bisa kita lihat dari Digital Alliance dan Mecha RS yang dimana ini dijual di harga sekitar 300 ribuan. Nah, juga yang membuat istimewa dari Mecha RS ini adalah di harga 300.000 kita tidak hanya mendapatkan dari segi keyboard mechanical ya, tapi kita juga udah mendapatkan fitur wireless yang memang sangat jarang di mechanical keyboard dengan harga yang begitu murah, apalagi di harga sekitar 300 ribuan kita sudah bisa mendapatkan mechanical keyboard dengan wireless dongle 2,4 GHz. Nah, gimana dengan kualitasnya? Mari kita unboxing terlebih dahulu. Jadi bisa kita lihat ya, ini box dari Mecha RS seperti ini. Saya suka dengan desainnya cukup minimalis ya. Jadi bentuk boxnya seperti ini ya. Dan di bagian sampingnya ini kita bisa melihat dari variasi Mecha RS ini, yang dimana memang jika kemarin itu Mecha RS mengeluarkan varian yang seri berwarna hijau sedikit mint ya, tapi sekarang Mecha RS ini kembali hadir dengan varian yang lebih baru berwarna biru dan putih seperti ini. Dan kebetulan layout yang saya pilih di sini adalah seperti ini ya. Dan kemudian kita juga diberi opsi untuk dari segi switchnya ya. Di sini ada blue, red, dan brown switch, dimana saya memilih untuk varian yang berwarna red switch di sini. Dan kemudian di bagian belakangnya seperti biasa kita akan melihat beberapa dari tampilan shortcut ya. Nah, kemudian kita akan langsung aja buka dari segi boxnya ya. Nah, di dalam boxnya sendiri kita akan mendapatkan sebuah paket ya yang berisi dari, misalnya yang di sini kita akan mendapatkan sebuah dari keycaps dan switch puller seperti ini, ditambah dengan satu buah switch cadangan yang berwarna red switch seperti ini. Dan kemudian kita akan mendapatkan dari buku manualnya seperti ini. Dan yang terakhir pastinya kita akan mendapatkan dari keyboardnya sendiri ya. Dan seperti yang saya duga ketika kesan pertama ketika saya memegang dari keyboardnya ini sendiri, memang terasa lumayan berat ya. Jadi ini memang terkesan kokoh untuk dari segi keyboardnya ini sendiri. Dan kemudian kita bisa lihat dari beberapa fitur-fitur tambahan, seperti misalnya kayak di bagian belakangnya ini kita bisa melihat dari 4 buah rubber feet seperti ini. Kita bisa melihat dari tombol on off, tulisan Mecha RS, dan kemudian di bagian atasnya kita bisa melihat dari segi tempat baterainya ya. Dan kemudian selain tempat baterainya, kita akan coba komentari dari segi beratnya ini ya. Untuk dari segi build quality-nya ini memang mayoritas masih terbuat dari ABS ya. Tapi di bagian dalamnya ini yang saya suka, karena juga dari segi plate-nya ini, di dalam bagian rangkanya sendiri plate-nya sudah memiliki dari metal plate ya. Jadi ini terkesan sangat solid. Untuk beratnya ini sendiri berada di sekitar angka 510 graman ya, atau sekitar setengah kiloan lah untuk dari segi beratnya. Jadi bisa dibilang lumayan berat ya untuk dari segi keyboardnya. Jadi kita bisa buka bagian bawahnya seperti ini, dan kita akan lihat di dalamnya ada dari segi tempat baterai dan juga dari segi dongle ya. Di bagian kanannya ini kita bisa lihat dari dongle-nya, bentuknya seperti ini berwarna putih kecil. Jadi kita bisa masukkan di bagian dalamnya jika kita tidak menggunakan dari segi dongle-nya. Dan kemudian ini menggunakan dari baterai AAA ya. Jadi ini bukan baterai yang besar yang biasanya digunakan untuk misalnya kayak mainan-mainan, tapi ini menggunakan tipikal baterai yang lebih kecil A3 yang biasanya digunakan untuk remote ya. Nah, tapi saran saya bagi teman-teman di sini ya, sebaiknya teman-teman menggunakan dari
rechargeable baterai atau baterai cas-casan, karena untuk penggunaan dalam jangka waktu yang lama kita bisa gunakan baterai cas-casan ini untuk digunakan untuk berulang kali ya. Jadi tinggal kita cas untuk baterai casnya dan kemudian kita akan pasang lagi, dan kita bisa gunakan dari mechanical keyboard ini. Nah, kemudian untuk beberapa detail dari keyboardnya seperti ini ya. Untuk layoutnya sendiri berjenis 65% dengan 68 keys. Untuk ukuran keyboardnya berada di sekitar 310 dikali 100 dikali 44 mm. Keycapsnya di sini saya suka ya. Perpaduan warna yang oke dengan legend atau font yang rapi dan minimalis. Jadi terkesan elegan. Keycapsnya terbuat dari bahan ABS yang jujur ini bagus banget ya untuk finishingnya. Tercetak rapi dengan finishing warna doff yang cakep. Jadi kelihatannya bisa bertahan dalam jangka waktu penggunaan yang lama. Tapi yang unik di sini memang kelihatannya ini double shoot ya untuk keycapsnya. Saya juga sedikit bingung sih di sini. Keycapsnya double shoot tapi non backlight atau tanpa RGB. Ya wajar sih jika non backlight. Mengingat keyboard ini juga menggunakan baterai biasa. Mungkin juga biar bisa lebih awet. Untuk switchnya di sini menggunakan OTEMU ya, dan masih removable antar OTEMU saja. Kalau nyoba masang Gateron agak sulit ya, soalnya agak nggak pas untuk kaki-kakinya, sedikit kegedean. Switchnya sendiri sudah lumayan secara kualitas meskipun tanpa lubrikasi. Untuk stabilizernya sendiri surprisingly sudah terbilang lumayan loh, sudah termasuk minim rattle meskipun tanpa lubrikasi juga. Mungkin tinggal tap mode dan sedikit loop, maka suaranya bisa agak sedikit toki. Tapi ya tetap jangan disamakan dengan keyboard kelas atas ya, meskipun plate-nya di sini sudah metal. Untuk soal konektivitas keyboard ini sudah termasuk spesial ya. Di harga segini kita sudah mendapatkan mechanical keyboard dengan dual connection, yaitu menggunakan dongle 2,4 GHz dan juga Bluetooth. Termasuk sangat jarang dan biasanya ada di keyboard kelas atas. Wah mantep parah sih ini. Jadi fleksibel banget buat digunakan di komputer, laptop, atau bahkan tablet sekalipun. Jika ingin menggunakan dari Bluetooth-nya cukup gampang ya. Tinggal tekan Fn plus huruf W atau E untuk aktifkan dari Bluetooth-nya. Dan tinggal dikonekkan dengan device yang kita inginkan. Untuk soal performa gaming sudah termasuk bagus ya, dan saya sarankan untuk menggunakan yang 2,4 GHz ketimbang Bluetooth-nya jika digunakan untuk bermain game. Ya meskipun untuk Bluetooth-nya sendiri delay-nya sudah terbilang minim. Untuk ketahanan baterainya sendiri mungkin agak variatif ya. Kemungkinan bisa bertahan sekitar 2 bulanan tergantung dari menggunakan baterainya apa. Tapi ya memang lebih baik jika menggunakan baterai cas-casan. Nah kesimpulannya, apakah keyboard dari Mecha RS ini worth untuk dibeli? Saya rasa di harga 300 ribuan sangat worth ya untuk dimiliki. Apalagi di harga tersebut, di harga 300 ribuan kita sudah bisa mendapatkan mechanical keyboard dengan layout yang cukup bagus 65% seperti ini, dan juga sudah dapat fitur wireless loh. Fitur yang cukup langka di mechanical keyboard yang murah seperti ini. Nah, kekurangannya di sini sendiri masih belum menggunakan dari segi RGB ya untuk lampunya, dan juga masih menggunakan baterai untuk dari segi powernya. Oke guys, sekian dulu review hari ini. Saya ucapkan terima kasih sudah menonton sampai habis, dan kita akan jumpa lagi pada episode berikutnya.